Ераш хьийнаш да ераш. Цхьаццача хана доахан дийхка, доахан леладаьд аьле язду цхьаццачар. Цхьаццачар вообще да кхушча хана камин хиннай, цӀи йоагаеш хиннай оал хой. Ман гум гой вайна шиъ йоалаяр юхе. Ши пишка йолаш хиннамаш хиннай юхе. Доахан уж бахаш болча наха хӀара дезалхочун, хӀара цӀена 10-15 хиннад. Деррига Ӏо вӀашагӀтехачул тӀехьагӀа укхаза арадоалаш 100, 200 бежан хинна хургда. Бетташ 10-15 етт хиннаб хӀара цӀена юкъе. Царна ер ма хӀамаш яьй, вӀаштӀехьадац, лелаяь яц. Ераш Ӏомабаь диби, не говр, говраш 10-15 ма хиннай, хӀара хӀара зӀамсага, къонахчунна ший Ӏомаяь говр хиннай. Ӏомаяь говр гӀалат чухьна, первый этаж тӀа хьачуяьккха лелаяьй. Хьанна тӀехьа да тӀом болабенна, да сиха хьо дӀаваха везаш хинначул тӀехьагӀа, араяьнна хьалва мехкара говр лехаш леларгвац хьо. ЦӀагӀара ший коара араэккхаш волаш вола маӀа саг ший герз а, ший Ӏомабаь диби, ди хьан оал, ди ба из, Ӏомабаь ба из. ТӀем гӀулакха, гаьнача наькъа тӀаховш мег хиннаяц, да ворда ювжаш хиннаяц, лаьтта оагӀаш хиннадац, тӀехьенна тӀом беш мег хиннаяц. Цудухьа уж гӀалат чухьна хьачуяха лелаеш хиннай. Цхьа дин мейка ялатлуш хиннадац лоамча. Доахан иштта дӀахийца лелаш, доахан говраш массахана яржаш хиннай баьццара царна. Буц хьаьнна укхаза дезац царна, ялат дезац, ялат кӀезига да лоамаш боху наха. Но Ӏомаяь лелаш йолаш говрий, царна ялатлуш хиннад. Цудухьа царна деш хиннад ер мо хьийнаш. Укх чу вахаш вола саг, скорее всего, таро йола саг хиннав, цудухьа ший ди хиннаб цун. Ер цу метташка иштта плита лаьттай укхаза, хӀама дӀачуеллачул тӀехьагӀа, ялат дӀачулоацача Ӏодоссалур доацача метташка. Ер ший говр дӀаехкаш хиннай. ГӀалгӀай аьлча говр зенара тосаш хиннаяц валла. Зенара лаьца саг вий, саг вийка вехкаш хиннавац зенара, хӀана аьлча тӀехьа саг хьавоссавала тарлу, тергаш царна юхе хьаяста йиш йолаш хиннай. Лаьца пленник йисар мега зенара вехкаш хиннавац. А доахан из массахана или тӀерга, или цӀока яь хӀама ехкаш хиннай. Ӏайижа, хьайижа хӀама хинначул тӀехьа хьаяста йиш хургйолаш. Ер из дӀаехкаш йолаш. Укх оагӀора ялай из, ер ши гени из, укхазара кӀа гени. Укхаза ши говр лаьтта, ши ди лаьттаб укхаза. Дин мейка ер мо хӀамаш лелаеш хиннаяц, биъ пена юкъе гӀалат чухьна хьачуяьккха говр мейка оттаеш хиннаяц.